Faktanya, gak ada yang peduli sama hidup kamu. Pertama, kalau kamu pakai baju biasa keluar rumah, bakal ada yang bilang kamu nggak fashionable. Sebaliknya, kalau kamu pakai baju mewah, ada juga yang bilang kamu heboh. Kalau kamu keluar rumah tanpa make up, ada kali yang bilang kamu lagi susah. Tapi, kalau kamu dandan cantik hanya untuk keluar sebentar, ada juga yang ngatain kamu effort banget. Dan kalau kamu sering makan fast food, pasti ada yang bilang kamu nggak sehat. Tapi, kalau kamu sering makan makanan yang sehat, ada lagi yang bilang kamu sok sehat. Wait guys, kalau kamu relate, boleh dong di follow. Dan pada akhirnya, apapun yang kamu lakukan, pasti ada yang nggak suka. Tapi kabar baiknya, 10 menit ke depan, mereka juga pasti udah ngelupain kamu. Jadi, lakuin aja semua yang kamu mau. Sejauh itu positif dan bikin kamu bertumbuh, go ahead. BTW yang mau samaan hair dryer kayak aku, bisa cek link di bio ya. Dan buat kamu yang penasaran skincare yang aku pakai, komen sekarang juga. Aku spill for free. Love you guys, bye!